Wel, un o Abertawe oedd Harri, gafodd ei eni yn Sketi yn y ddinas yn 1920. Dosbarth gweithio, roedd ei dad yn gweithio yn Pwerdi Tir John, ac ychydig wedyn symudodd y teulu i ardal arall yn y docs o Abertawe. Felly fe gafodd ei eni mewn cefndir eitha tlawd, a dweud y gwir, ond fe aeth i'r ysgol, i ysgol Glanrafon, ac yna enillodd ysgoloriaeth i fynd i Coleg Mawdlin yn Rhydychen. Ac yn Rhydychen roedd yn astudio Sbaeneg, a Ffrangeg a Portugeg. Gafodd gradd trydydd dosbarth, ddim yn rhy dda, oherwydd bu farw ei fam yn ystod gwyliau ei flwyddyn gyntaf, ac effeithiodd hyn ar nerfau Harri ac ar ei perfformiad yn y brifysgol. Syth o Rhydychen, heb o ryw wythnos dwi'n credu o hoi, aeth i'r Llynges. Roedd y rhyfel ymlaen, wrth gwrs, yn 1943, a gafodd ei ryddhau o'r Llynges yn yr Alban. Ac yn wir, roedd e'n teimlo braidd yn digyfeiriad yn yr Alban. Roedd ei mam wedi marw, roedd ei dad wedi ail priodi, doedd ddim lot o croeso iddo fe, gatre yn Abertawe, ac am flwyddyn fe grwydrodd o gwmpas yr Alban, yn chwilio am ryw ystyr yn ei fywyd e. Ond y peth allweddol oedd fe darllenodd gwaith y bardd Sgotaidd Hugh MacDermott, comiwnydd, cenedlaetholwr, ac fe gafodd y cerddi yn arbennig ar ysgrifau dylanwad mawr ar Harri, a fe benderfynodd yn y man ar lle i ddychwelyd i Gymru, i ddysgu'r Gymraeg, ac i daflu ei hunan i mewn i'r fudiad cenedlaethol. Yn y lle cyntaf, gyda'r blaid lafur, fel mae'n digwydd, mae'n anodd credu am Harri, meddwl am Harri fel aelod o'r blaid lafur, ond dyna beth oedd e yn y dechrau. Ond, bob yn dipyn, fe gollodd ei ffydd yn y blaid lafur, oherwydd ei safbwynt tuag at hunan lywodraeth i Gymru. Ac erbyn 1959, oedd yna wedi bod yn aelod o'r gweriniaethwyr, golygydd y papur newydd ac ar y blaen, fe ymunodd â Phlaid Cymru yn 1948-49, ac o hynny ymlaen oedd yn aelod ffyddlon o'r Blaid Cymru, wrth gwrs. Ond, yn ystod y 60au, roedd e'n un o grŵp o'r enw A New Nation, oedd yn beirniadol iawn o arweinyddiaeth y blaid, Gwynfor Evans yn arbennig, ac fe greodd Harri a nifer ohonyn nhw, Ray Smith ac yn y blaen, John Lagona, lot o stŵr yn erbyn arweinwyr Plaid Cymru. Oedd e'n gwleidyddol iawn, dwi ddim yn credu bod unrhyw beth arall yn gyrru fe ond ei genedlaetholdeb. Asgell chwith, wrth gwrs, ynddo. Ac dywedodd I have never written anything except as a nationalist, ynddo. Roedd e'n genedlaetholwr, roedd e'n gwladgarwr, roedd e'n chwilroadwr, achos roedd e'n chwilio am chwilro y mywyd gwleidyddol Cymru.